Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вежарий, иштта вайна ма-гарра, йоккха стеган цӀе Тамара ю шуна. ХӀара 14 модуль хьалха ехаш ю шуна. 14, 15 хӀара маьждигана тӀеоьцуш ряд ду шуна, вежарий. Иштта гӀийла хӀума юхкуш вара, тӀаккха бӀаьрса дика дац кхунна, ша инвалид вара, цӀийнан да инвалид ву кхунна, кӀант ву шен 36 шо долуш, иза инвалид ву боху. ТӀаккха шаьш ву хало бохкуш бохуш, вежарий, иштта аьтто болчо бабигара хӀума эцна, беран елла сагӀина, иштта кхунгара аша эцча кхунна мах а хир бара, дан йиш йолчо гӀо дича, вайна АллахӀ дуьхьа гӀо а хир дара. Мела а хир бара вайна АллахӀ дуьхьа, кхунна гӀо а хир дара. Вежарий, иштта шуна ма-гарра, йоккха стаг ю шуна хӀара. Вежарий, шу дӀакхаьчча, боккъал дӀасаяьржахь хӀара шара. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. Иштта хала йолуш ю шуна баба. Окху 14 модуль чохь хуьлу шуна кху арахь ца карийначу хенахь. Тамара, тхо иштта чу кхуьйсина видео гина, тӀаккха вай майро, вай хьовса хьал муха ду, хӀун ду аьлла даьхкина. Церан баьхкина шу чохь долу хьал а иштта. Мел хало долу дела, майрас фонде обратиться а дина, тхоьга чохь шуна ремонт е аьлла. Дамо тахана дӀайолалур ю хьуна ремонт е. Яра вайца веанарг вай здравоохранения министри заместитель ву. ТӀаккха шу иштта инвалид, группа инвалидности, шу цомгуш ду аьлча, цо Дала мукъалахь, и медицинский йолу агӀо Дала мукъалахь, цо лечение, лечение, помощь. Тамара, вай хӀун дийр дуй? Вай цхьана дийнахь шу дуй, шу хьой, Салманни, Мурадди, шу дерг обследовать дина, шуна муьлха дарба дан деза, хӀун лечение еза, оцу юкъахь вай ледарло йийр яц хьуна, и дерг къаста а дина, вай шуна лечение йийр ю. Мегина? Полностью тхоьга ремонт е аьлла вай майро, фонде обратиться а дина, цара шуна гӀо де аьлла даьхкина ду, цундела вай тахана ремонт дӀа а йолийна, Дала мукъалахь сиха ремонт чекхйоккху. Майрера бара баьхкина, кӀентий чохь тхоьга хьовса башаш гӀо дийр ду аьлла. Юха здравоохранение баьхкина тхан могушаллаш йоцуш, иштта Ӏарттухточохь. Дера реза хила, айман, Ӏамел йолчу Дала сагӀа дойла хьан массо а.